ورحمة الله وبركاته. Ko a xibere ko moxon be, ken parandangiye a ma ɲa, a ri senen do kaba kenŋa. إنما أهلك من كان قبلكم الغلو. Soro be ni go kane ken parandangi be ŋa ɲa sabu wa i ga halaki. Hadamarenme, an ga ɲa mumini bane, an nan xawanda kun toxono ŋa faren kabande palle. Na kati wari nin kitte na kitte ma. Doronde ŋa no ŋa bita ke ga ya ko na me ento. Wari ye bane nan ke sere no arjanna, an ga ma golliɲa. An golliɲa ma sondon xar sinte ɲa jofe na Allah. Fari senne ɲi Makka soron ŋa walla, a ɲi Madina, ken do wuro ye fayi. Ye goni ye daga yimbe ŋa, arme tande. Wona dina, har se ɲa mulla, kebe ga koŋi, xana golliɲa tay. Malla no xa arja, baraje fo xore. Bana farende ken jaabi nan ta adi gama. لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم. Allah ga na sere bane kanda kan cemu kunŋa. An pasanda ɲogongoru, lenki o na ti an pasanda milliard ni ŋa. Kunŋa ni yen ke ɲa yi, Allah ga no kanda. Kelma bane sere ga na mo gangare golli sere ɲa tay. Baraje mo dangane. Ke ɲa ndo wara ke golley. Ikhwan. Kuɲinden dangiyen palle. Adamarenme su ga ya ma golli buren dabarini. Kamana kalla mun tengere kebe ko Qur'ane no ko ma xara telinka. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون. A ti sere su ga na rando golli siri bane ga na jofe la kiyaman kota. I yan tu ga na tammu, i na kabu kafe. Kene nema fo xore. An do golli buru bane ga na ri yan tu ga i banu. Allah innan ta um pai i ko monda. Aye ke wori famano ko ŋa. Golli siren golle mo xoto de. An nan kata a tangana manda ga jofe la kiyaman kota kiɲa xoten. Sere be ga na ri an ga na golli sire debari. An da ken golli sire tanga ma bona maxa. Bone ke manani. An na du tanga Allah buttenŋa. A ga dan kaba kebe, an ga la to bakke, a ga dan ɲamari kebe, an na kati filla ɲaran debari. Kamana nga ti من جاء, i go ŋa noxo, yaxare ŋa noxo, i go ndo yaxare, farkunto na xa Allah battenŋa. Yaxare ŋa na golli ɲa, a ga da Allah batu, Allah na tugana xo, i go ŋa na golli ɲa, a ga da Allah batu, a ga kanu, a ga xalisi. A na bane su tampiye ŋa ken kinne ya nta torene. إخواني، فإننا نتقلب في هذه الحياة في نعم الله، ولكننا غافلون عما خلقنا له.